E te le mai loa le taimi o soi se lo longa. O e sauni. Aua e te whaatali se i te tele ti munga. Ave ese o te ota mai tali vai o lo mauta. Wha mau le i lalo mea tō tino e ono wha aleanga ina. Whai le tō fuafuanga malo ainga. Mo le taimi o a wha malo longa. Oni nei minute lava e te pena ai i le taimi le nei. E ao ngā mo le taimi e tupu ai le wha lavi. Wha mua le saunga le mua o e malo ainga. A wā wha lavi wha le nātura. Tanga i ane le aucklandemergency.gov.nz/floods. Mo nisi whaamtalanga. It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. All Together Auckland, Tāmaki Turiki. Whaasilsilanga I lupe whaalele ma tama whanau a whastauta. E whaatulu atu I pa ia ma mamanu o le ainga sātuala, o le ainga whaalangilangi. Ai ua mātou valulusia ia o le la au. O na o le ngā ruenga o le manu tāpua ia le whakasā, o loo fausia I te tonu siu tātou nu. E tālo sanga atu ai malanganga o le whaaloalo, ina ia tātou awai uma I le tātou tausala, a wāsef sosoani mo le ngā ruenga, o le rei whaamoemoe o le awhaia I le asto na ia solus fuluono iulai, I le mautau Samoa I mangele, o le a manta I le sefulu le taia o mai mawhai o le whaapso tai le komiti, mo le whaamawina o la au tautau sala. Whaaptai o lo sainia ai ono pulu whaaea whale upolu, I le olu a tasi whalua fitu valu tolu o. Le au pepetele tala I lene I le olu a tasi 5 tolu whawha, ma ape po moe mausu so whara, I le o iwa lua tolu 5 tasi. Tasi 5 tolu amo. Radio Samoa.
u Samoa le nu'u o te nofo ai pe fa'a pe fea na ngalo atu o I lewa ai Samoa o le penina o te fia fia I ai o solela susulu mai ma o mana tua ai la u Samoa le nu'u o te nofo ai pe fa'a pe fea na ngalo atu o I lewa ai Samoa o le penina o te fia fia I ai Rangi mai se matani se momoli atu ai ua lo faila u Samoa matalasi Rangi mai se matani se momoli atu ai ua lo faila u Samoa matalasi Ia, tai au a fua ai lau ua maua. Ka avitai le lofa ma leanga le lei o le atua, o le afoi ua tātou toe lua a fesile fai le lei po I a wauri o le aso lua, o le aso balu le lei o le masina o iu lai lua a whenua sifun ma le lima. Ia, mai a tuai au unanga ma tautua pei o le mua atu I a tau I a mese fo I le tae au, ina uanganga e le la. Ia malausu fo I le atunuu, a wao na tiute mo na Faiva no Filima e pei o na masani ai. Lea ua tātou laulua fesile fai, lea a tau a savea laulua I a lii se yuli, pe stata ma le langi laulua I a li. Ia, o lea ua tātou, ai le dei aso sa fai e le tua mo oe mao, whaftai le tamai le langi, ngā luenga le lei o lo tau whatino, ia lea fo ua tātou tau le si ui, o le Gagaifo Faiva o le atunuu e le nei fo I a solua. Malo le soifo manuia, malo fo le tau atai, malo le lau papale, malo le folau, ia ona o le tele o tiute pei o le masaniai. Ia ai whaftai o teltonu sa leo ina ma pui pui alo tau soifua e le tātu mataisili I le langi. Ia awa fo I o tau Faiva e pei ona totofi iai. E le ngata lea, ia, o le tūlanga masani o le whaatalofa, ma hofo lofa ia te oe. Ia, ma whapena fo I ona whaatulou I le vāna nofo o le tā whatolu o le vātangata o Samoa. Pa ia fo I mamalu wha le malo, pa ia mamalu wha le nganuu, ia, ia matua le tuu. Ia te utou le au whaingaluenga totofi le atua, ia meise fo I la tou le au whaingaluenga ua malo lo pensione, malolo manu malo matina o isa la tu tau suina le puvai o le ola I le tele o tau sanga sa ta se ai le ngaluenga ya le ua mapu mai falenga ya fai se isi tau tua e loa ya e mawhai ona la mele avatu e lo le fui ma le toto fai e ya papa o suafa mau lunga o ainga ya pe anga I fo I le mautafolo ma le Parliamentary o Samoa ia pe tau si ainga lo fo awa kele a me mo mai ai ire mawhai au na misi ia se lafo o le suafa sao pe a whai o le se e lo I le pou tuatala e whakarikali mai e I wha loa longa le ainga ia wha pena fo I nuu mafio anga me kalesia ia wha koi fo wai wha pena nawa ia ia nisi o le au whaingaluenga sa ngā lurue ia wa toe te riu mai, wa malo lo pensiona. Ia wa sui fo ia lātou mea tau, ma lātou tāleni. Wa toe whaatino aile au o nanga I tonu o nuu mafio angai mai se lava I to tonu o tātou a hinga. Whatalo whapitoa ia tautou, nai tamam tina mātutua o lea tunu. Alo lava la soi fua manuia, whaftai fo I te talo mai. Ia, matapua I mai. O tau se e le matila mo po le fala. A o alo Faiva alo mata mawhanau a Samoa I so se tiute ma so se Faiva. Ua totofi ai. Faiva o le ngāte I fale, Faiva o le vāteatea, o Faiva fo'i o le tua vao, ia ma le tua sivi. O le langa ina o le vao.
Lenga fo'i o le tofi o le atunu o le lei. O ona mea tōtino, o aseta, o mea sina, o le vau, o le sami. O mea ola, ma mea whetulofi, ia, ona o le tūlanga tā ua le nā. O le, au ke whai aku ki ngā whanongo mai kanka o le whaile polo kalamea, ai, ka viri mai a, ko o le silence a lai whai a. E lei, se o kou wawai mai ua kase pese ma ua mapunga. Nga whai mai leo kou wa mi o le ngā. A ele o le whaala velave mai o le, o lo o tau, whaafelo i atu i o le pa ia mawalunga o le atu nuu. Ia, ai mai se le mamalu o Samoa lo whaafonga mai tawhai fia o le lulangi. Le ngata i New Zealand nei wa vea mo tātou a inga lona lua. Ia ai whapena fo i lau whanua bele ele o le tātou atunu pele i Samoa. O lo o whaamuli mai ai matua o a inga. O wō mai masani. Ia ai mai se fo i. Ne lo le atunu o e amanta mai ona te tai. Maunga te tele se i o i maunga iti. Whapena fo i ona ao se i ona iu. Le whainga maloa le atunu. Ai mai se. O le whainga panota o le ua tūla lata ne iai i tātou. Aua le ngalo ia te oe le muanga ngana lea. O Samoa o le atunu tofi. Ele o se atunu u taliola. Ele o se atunu u e tali ai. Ele o se atunu u e whaatali i tufanga tupe mani tufanga mea ai. O lona whaasido manga o lona ele. E ngalue e afu le muaulu. Ai leise te ngata. Se Samoa e masani le sau e nofo. Maola whalo lo, maola whaalango, ma whaatali pe o le tamuititi, fo lele se i tau umo na mama le whasitalo, o na watu leo le mama whaipo le mama talo, i le ngutu. O le autu na o le launga, o te a apa mato e papa i ai. Pe a whaatustusa inisi o anawatau au mai nei e tangata. E whaalata i le whaafonga le atunu, umo sina tama i taimi. O so se whainga malo lava po so se pati whai, walanga le o tātou wo o nei i le taimi o le ata tala ai i a whaato sina. The campaign periods will open on the 12th in a few days' time. And then we'll have a look and discuss and analyze and dissect every mandate and every manifesto. Pati umalava. Ia mai umailuma i o le atou sa veo na whai atu e la i o le o lau whai unga le mele na. Ia te au lava la ia. My personal opinion, my personal analysis, my personal observation of all those manifestos. Then I'll let you know. And then will be up to you to decide. Pe te fiola fia ai. Pe te ola. E te nau e whai le atinae. E tali mai le atinae. E te tua iai. E ola lau usi ma wha lau tua se lau e le atua. Le mea le na. Ai loaku lolo kupe ia oe. Ai mapia ai pia. Ai pia. Ona e tofo le iai lo mole manawa. Ma ngao i atu ai lau whaalongo. Mo leisi tau sanga atua. Keep that in your mind. And keep it as an open book. Be open to discuss issues and subjects and titles and mandates that will help you and guide you to make your final decisions. O e whaia ne whaiunga. A whaila o e whanangolango i ailo ainga i lau whaiunga e whai. O nei lola i o lea, o lau whaiunga e whai e oti e le ainga atola. O lau whaiunga fo e whai, e na o si tama i teimi ai fi ai, i le mea lea ua o mai i lo lima. But then the rest and the length and the distance of time that you will suffer immensely and quietly. And then, if but, B-U-T, if
I'd known. But se anga ai loa lava la le me fai. O tātou whinonga le nā, le teimi le nei. Ioi, la fo i o le si tū lai o, e whai la tau whinonga, ma la tau fo i whaasalaunga. Ai o te whai atu, le se senga le mea ta o le knowledge, the wisdom and the common sense. Knowledge is learned. E a o wina. O le poto, o le mea a o wina. O le wisdom, o le tomai, is how you apply knowledge. It is the application of the learned wisdom, of the learned knowledge you attained. And palongo le ta ua o mea na moanga ngana na fa peritani ale ala tatu talanoa I moanga ngana fa Samoa ona fa whaingo fie leo na e malamalama iai. O le poto o le mea o a oina. Ai o le tomai o le mea e apalai iai le poto ua o a oina. Ala le mea lontolo. Common sense. O le poto ma le wha te taunga te tau. Le mea lale nai le a oina e le te le alusui. O le mea le atua. E musui ai o e le ngango le atua. O le mea te tauna whai ma le mea e te loa. E te loa lai popo le teimi le manui ai lo a inga ma oe. A o le e tali lava. Tau na wha malia ina lo loto mo sina ta mai teimi lea. Ai wha whea le tangi mai o le a inga le fia a ai. Ona le whai unga ue whaia. Ia ngā whora ia le marmala mai le mere karango kwai. Whatalo whai te māmtina mātua o le atunu. Wo fo le kaimi ka kuki kali ye ai sua le aula pauta ma le aula patai. Ai ia manino ma tā ua le sāvali e momoli e whai e lau whai unga. Ia. La tātou le o lola ia le ni vaenga whaupu whai po o ai au le vaenga whaupu whai lea. Tātou wō ia latou anava tau ma manu lau ti e manui ai. La le tuai ngā manui e manui ai. La le umi e manui ai. Ni mea avatu toi maua mai. Peo o mea avatu a ea mamiti ia e le la e pei o le sau le vaveao ma le taiao. Po ni mea avatu o lo whaatu langa ini whainga whawai e te tau ai o na whaatino ni a tinae e to tō ma lulu ma fua mai ma tua i ai le tunu. Lese vai mea tā ua tele la tātou tala noa fo i ai. O mea whapea, awa o manu lau ti e ta pena mai e vaenga whauwhai. E ta penga mai e ta ngata i ai o lātou poto ma to mai a oa oina ma le poto whapitoa. Tangata pe o ai, economist. Tangata ua umona oa oina. Ima tā upu whavae o le tamao a inga. E tali ei le mana onga o le tangata. The demand and the supply. And how that economy is sustainable. Ese mai la le economist, I mea tau o bookkeepers, accountants, nao ni tangata la tau te wha mau maua, ma te utusi, ma sue tusi, a o tupe o le wha ngā atua economist. Tangata ata mai I le whauina, o le tamao a inga o le tunu. Me lana o le se senga lana. O le I tūle I ai le whatutua la tau I le tua Samoa tasi I la tau economist. Ia whatu saoa, nā ua umango skakia umalau le vaenga lea. E io la tau tangata I ei to mai whaapitoa ua la wiloa. I le la tau fuafua ina o le tamao a inga o le atunu o male me adu. I le tupe le malea. A o le si tu. Ia lau te le tau whai atu. La tau te sila atu I le au sue tusi. Our bookkeepers, our accountants. So there's a huge difference between that. And I want you to take that into your heart. Listen to the economist, or you want to listen to the bookkeepers, where all they know is spending, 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 and holding on to the money.
and then spend. And then what? Bankrupt. Ngā o ai ka lafu ala me la o iai. E te mi, e a tātou tala loa ai fo, ina nama ta upu, ina ia no fafale, ma mau le lei a sātu ia ma. This election is a special election, because langa ua vave mai ia le tūlanga o le whainga pālota. Ia, le ala fo le nā ua ta tope ai, ma whātou pe lau, ia le tustusia, ia ma le fuafuaina o vaenga o le tamau a inga, ma tupe o le atufa. Ia le tala loa ia le tele o te tai. Some people have forecasted and foreseen now spending money. Money that you can't make. Money that you can't find. Money that doesn't grow on trees. Na paule mea le la whalangolango I istangata. Atinae. Ole mea tā ua le nām. Whatalo whai nisi o lo o whaafunga mai, e lea ngata I tonu o mauta ngase ma whale o tangata mātutua, pa anga tō tino nā, ale I ātau o savea le ulua I yaso uma. Mai la songa fua se yo o las forwele, to yo o las tonai, palu le tātou sualofi, ia ma whaasua le tātou laulau. Ia awa le tātou tānoa ava, ia so to nai uma. Whatalu whapitoa lava ia te utou ta mamtina matua le sa tātou whailoa I malaulua. Whasila whai I le anga tonu ma le avausu I le aso na nafi. Ina ua tātou whailoa ia le tāwhatolu. E me se fōi o le Asa Foundation, o lātou te tai, te lenga tili ai Edwin Puni, le Pacific Leaders Forum, ia le te whono o le tūpā o Samoa I le whalaputonga o atu motu o le Pasifika, le whionga le alolii, ia whipulea I semi, whipulea I malewhilatua ia sene. Ia whapena fo I le sao wha inga, a sunga I whawhionga inga o e kalesia Samoa, ia o kinani nei. Le whono fau a Samoa, ia ma le tāpua inga fo I le whionga, I le tōtō lii, ia tō whilau, Ted Stanley, ia, te lenga ia matamua lapa, po le whionga le whaasina ia tō leo whoa, ia, whapea fo I le sunga ia sua tu sani, ia, malana fo I tāpua inga. Ia, maise le tātou lau, a le whono fau a Samoa, whamanatu e fo la leo o te manatu le teme nei, tātou whailoa I le whono fau a Samoa I le asoa tai au, I le maunta o le whionga, ma le ofisa o le whionga I le tamal malo, le whionga a palu salue wha po le lua, ia po le whionga fo I a whemata, po le whionga le swafa, ia le maru, tā le sfulu, tātou whailoa I lam, ia mo se tala tā ua, ia po o ni mafu anga te tau e, tau aiu na toe, whaatulanga lo tātou au waa mo leisi, ono masina muli, o le leitau sanga lua afe, lua sifun malima. Au tātou iei fo le mata upu le nei, a vea le nei a vanoa ma le lau, whai ia umma, sui le whono fawhautu a Samoa. E mamori atu ai, e a mese fo le tāwhatolo le sailinga malo sa iei nei. Mamori atu ai le nganga whaaftei tele lau whionga, I le konsula lau whionga le tamal malo, His Excellency, a whemata palusalue whapō le lua, po lau whionga fo I to filau, ia po lau whionga fo I le swafa le malu. Ia, ele ngata I leo lau whaletua ma lau au waa ma le au whaingaluenga atoa lo tautuaina le ofisa. Ona, o lau tau sao I matau, a mese lau whionga. I le tātou sa ili ngā malo lea, sa whaatino nei. O tali ngā malo uma, sa whaatino I tonu ala mauta o Samoa. Sa tapu vai tasi uma iai mea manuti mea whaatasi ai Samoa uma. Samoa na poto maafio mai matala mai au. I so se teimi e tau manuari le tātou whono. E winga le mata upo le sitsene. Whaaftai tele lau whionga le konsula.
I leanga le lei, o le wha vanga vanga, o mea tō tina o le malo, o le sao lava le nao le malo. Ioe, mai le ao le malo se o mai le fono a sui tofia, ia se o mai fo I le fionga le tumaitai pāle mia malana kāpeneta. E mai se o le pāle mene mamalu ma le fionga le whongwhitelai. Ia ma le tū taua ngai a wā ia le tū o whaamsinonga. Li I matamaitai whaamasino. Ia mai se o le whaamsinonga mā walunga. O soli ngā tū la fono whapea foi. Le whaamsinonga se manu ua whapea nei ua lua ulu le whaamsinonga le nā. Le whaamsinonga whapitoa. O whandua ma suafa ma lea fionga le Palestine. Ia, o le whaafitai whaale a u le nā I lau fionga le tama le malo. Te lelo sao. Te lelo sao. I le tue whaafo I mai. O le citizeni New Zealand o tangata Samoa. Patalofa I nai o tātou uso. E mā ua. E tāpua I mai I tua I to ese I manofuanga whapena. O e fo I o loo whaatau toria I mautanga se ngase. Ia e mau ali poti. E ai ale telefonu I malamele tama I transistor radio fo lea. E whaalongo longo le lei iai. Le porkalame a le radio Samoa. Porkalame uma. Ia e pei patino lava I le porkalame le atou savea. Wafu e mau waile aka. Mau ai ma le malama le tangata lai ma I ma le tangata lai tua le to ese. Fefe, o mea la I o le tutupu mai I. Le ai se me sili o na tāua. Nai lo o le lapata I o tātou tangata. Malama o tātou tangata. Si la fia le leie o tātou tangata. Le mea lea o le a tupu. A o fea tupu ai. A o le a lona tāua. Nai lo o le mea le whaima whaapusa le lausalo le isi au li ia le lātou te. Tau ma whai lava e whaasi se ma mi milo le tā ua o sa vali. O lo o tau ma whai atu e wha manino ma wha malama lama. Ina ia sila fia e o tātou tangata. Nisi o asia tātou nei vai teimo le tau sanga fau I lau whaafonga ma lau whaalongolonga mai. Po whea lava ale atunu na e malanga mai epo e malanga mai fo I Samoa. Whatala whatu le I ataua. Savea I ate oe. I le polkalame o le Gagaifo Faiva I na ua. Manava ngā luenga. Ia, mao tu fo I koloki le card. Sign out, sign off. Ia, ma ia e manatua. Tango I ta. O lau ofu le nasa whai o le ofu talaloa fo le ia po le overall fo I le company. Ia, o iai o ngalo ai ni mea po ni ki. Ia po ni mea tō tino fo I le company. Mole. Au e te sau ma ave le fale. Po ni aseta, po ni mea whai ngā luenga e tā ua tele. I le company e wha o ngā e tangata uma, ina ia wha whai ngō fie ngā luenga. Ma ia maua fo I le saunga le mu. Awa ale maua le mea whai ngā luenga tā ua le nā le ua le ilo ia o e po e alu ma ave le tō fale. E la vea le tangata. I le wha tino ino le ngā luenga pa ua e alu. Awafo I wale I loa, wai aluma awele me whai ngā luenga kou whalin. Asau mea. Ko ule mea ko kingo, ale afo I ale whai ngā luenga le whale. Oi whea fo I le whai ngā luenga. Alua oi ma ave mea ngā asau mo oi me kou whale, o me patino I ate oi. Ma ia e I loa le lei, ua soo atoa, ia le whai ngā luenga, I meo hidden cameras. Manu I lau ngā luenga. Whai ma le wha mahaoni. E maua uma o tau. I le camera lae, popula le lei atua, lae whai. Ngoi popula lava I le au. Ai alu ave ni meo ni la pisi, po ni mea wha pēnā, po ni ota fo I le e tongi I le bin. Ia, vai. Eise meo le alu e fuama tau ai atu ei ma mea tā ua ma mea o loa ale company. Vai kari e la wuri ia. Whatalo whatu nai also sa mātou whelua I nei. The Simati brothers. Ia, ma le nātou wha ili fo I sa whai e le telo tau sanga sa ua tuna I atu. Sa māsani na
wala ulia ia au te watu ma mātou pepese ma whaafifia whatas. Whatas e mina i tama o le vatofu. Ia, leo wawa atua whailangi leo so ia lale. Ia, ai le ngata fo ili na. O le tōtele le whaili wa toi te li watu i Samoa, o nisi o la ua malanga i Australia, o nisi foi. Ia le aki kifa solo i ngai i New Zealand. Ia mori atua i li le whaafitai tele i na yuso ia brother and brother Simeti. Ia whaafitai li atua o le mo le avanoa tātou wheloa i ai ua loa aso ma tausanga, over lua sfulu tausanga. A le whatoa tātou toi wheloa i ele ofisa autu o le tātou ngāluenga nei ale Radio Samoa i manukau i Aukilani. Anga leile atua, ale o te whanongolongo atu i le tātou talanoa ngāna nei. O lo o tofusia o lua ma tofinga, tai kolama, o le au pristua. Ia, o te whaafitai le atua o lo tō mau muri mau. Ia, ma whapena o na whao ngaina le soifua mō le ngāluenga le atua. E le warota manu rewa lua, pe uma le warota Samoa fōne nā. Ia, mōmole atu ai, ia le whaafitai, ma mōmole atu fōi mō moonga lelei, ia ma lo whaanga isi o tō warota, ia mise fōi nai o lua ainga. Ia, a maise o ngā luenga o lo whaatino. Tausi ai le ainga, ia ma whaatino ai, ia le tātou ngā luenga, ma le tautua ai tau ma le whaipea i aso uma. Ia nena, tai mo le avno, tātou whiloa i ai ma le ngang whiwhia, i le awhia whinei. Whatalo whapitoa lawa inisi o lo fōfau atu ua, le atunu nei, whai ngā malanga ma whataloloa i lunga o le ea, pe au mangalu o le ea, o le vasa, ia whapea fōi i lau whanua ma ele i tāwale. Ia, man bia whai ngā malanga o whea e anga i ai, alua maki lau leiti o tāte oa i la loi Wellington, po Hamilton, po Rotorua, po Napier, po Hastings, Hawke's Bay, ia, Gisborne, pe o fo i loi Wellington, makalai stete, po whea le meo New Zealand nei. Ia pea, tāwut fo, awa, ai aru fo i ti e lunga le wālele. Ia, to while flight mode, ia na ai tilo lola, ia lea, tune into Gagaifo Faiva, ia, mal Radio Samoa. Ia ngā luari o le wālele, ala ke aka ia kung whapea, ia le, au whai ngā luenga, a fo i lea ale wālele. Ui se meo whale tonu i ate, o e pe iei ni o mana o ngā tū mau, ale ro la ke aka i kākala i e whai. O mai la u tala noa, ma le whaatalofa, ma le whaafeloai, ma le nganga whaafitai i ate utou. O uso matua whaafine, o wō me au mea mamae, ia a inga foi, ma e masani o lo i lunga le tātou penga ta whailangi. Tufa le tātou porkalame. E wō mai masani, ma so se tafo le lerolangi. Ia malamalama fo i ai ia le tōtele. I mea o le kako kalangoa makari e i ai. Tā ua le nā. Lunga le tātou Facebook page, ia whapea fo i ma le tātou apio fo linga. Ia ai mase fo i isi fo i follow other platforms such as TikTok, and also Twitter has now been bought and taken over by SpaceX. Yeah, for Instagram, or Linketh. Yeah, le tele ale na, whai no koneti ma iai ma le tō tele. Ale me mani, ia malunga le tātou YouTube channel. Patalo fatu, tu whale tātou porkalame. And then, of course, I love you when you leave a comment for me. I love reading your comments as well. Yeah, ma ri fo I le whai tau, ia ma ata ai, ma malama mai fo I le mea o lai te tusi ma iai, ma le winga moni o lo langona ma lo wanganga, ma lau whasoa. Ia, whaata alofa whaapitoa lava. I le tō tēle o le au palau vale me le au whai upusa. Ia, e re kau fia fo I oi lunga o le polkalame le nek.
Langa fo i o te whiwhia o te wawa ai eila ia lea I wingo tangata. A mio ngā tangata ma upo a tangata e la lafu. Ma tusi mai ai. Ona I loa fo la ia lea. Le tu ai ngā whale tangata na whau mai ia tangata. Tu ai ngā tangata whapea. Pena whau mai ni mātua le lei. Po se ainga le lei. Po se si o manga le lei. Po le tu ai ngā ngana ia. E ngana ai ia tangata e tu punga mai ai tangata whapea. Pe e te lafi lava la. Ma e manatu e le oiloa atu oe. A ua tilo fia oe e le nganga o le tua. Ua matua I tumu oe I le ti Apollo ma le te volo. Ana aru lona I le ti Apollo. Mua malama le ti Apollo. O lou vai vainga lea. O lou lafi ai lafo upu masoa ma le palau vale I tangata e te le fia iai. Ai lafi mai tua ale o le ato se pua, o le ato se pusi, po le ato se taifau. Uewa vai lai le selme, la alme le lafi mai tua se wharosa. Lafi mai tua se foketi. Lafi mai tua se oriana mai maua. Ia po o le lafi mai fu I tua se te wila. Whaalea ngā kua le fungala au. Whaavao malo. The international beautiful plant of Samoa. Lafi mai na. A wafo e ala na fatu lau tala lea. Fatalu fatu I lo to fina ia po anti. Malua pakulage. Talo falava malol so I fumnuia. After I le avano o lo mwhai o la mafuta mai ai. I lunga o le tātou Polokalame. Ngā luafi le au pepe tālofa, malol se fomluia, Noel Fati, ia whapea fōi ia matalasi, le ota, le atinganga. Good morning to you. Maybe you're from somewhere else that o lea whatu a e ala whai le tai au. Matalasi, tālofa lava sau whatu, o le au pepe Ioane Tinonga, tālofa lava malol se fomluia, whambe watale lima ia I lātou I Melaponi le fiafia, o sao, ia le fua kāle lima koe lima, mi unke kāle lima. Fili malu talo falava, ma lolo se fua, Naomi Pama, o Ainga Sione, talo fa ma lolo se fua mnuia I o se fatu, Lawano, Ruta Sua, talo falava, na lolo ngā lue fo I dene yaso, o whaavale le fua Semi, o le sunga mawaianga sau whai, o Paulo pua whaatoai, po o whetoai, watching you savea, nata matatu ma le mātou ainga mai Dunedin, talo whai. O tino lua maruwai, ia whapea fōi wholau ka loa, lo ia tua whafo, ia ai mai se fōi ia makahoko walu, talo whai. O whahatu hengi leka whakalai hatu. Ia, nā ngai kele le wā makang wheo soi mai konga I kako Polokalame. O ko wawa ai. O poseta hera sā, ia, mana I foi le whai o poseta ia. O tulali, talofa tulali Vasili, o vaiola tunufai, ia, whapea foi. O tua sao. Watching you from Brisbane, Australia. Hello. Tufal Tato Polokalame. Press the like button and please share our program because there's so much fun I le Tato Polokalame. So, ama tatu I le tulanga o le loto whangaitia ma le loto whaaftai I le tatu aulena avene tau wā I ta longa laiti o le Pasifika. Le sa whaatino nei palau. E matautia. E le mawalunga o le tau mawhainga. Ia ma le turanga sa se tia, iai ma au sia fo'i e le tātou au ta alo, o le au soka, o le au pii, o le au sisi ua a mea mafa, ia te loa pe sa iai le au a au, ia au te li whaalongo lava. O ta uma iai ia ni tama sa ave le tātou au fusu. Ia,
te lelo ia tani elu pe sa matamata I fuai, ia neta to finga, o Tanka Alex, ia, whamai ala sa miki a se faspua, ka lau fai, ia, le lua ave, sa tupola, leo ngā upu to muli, whatalo whātu lau fionga tongia, ia, po lau fionga fo I tonu, a Fortino, leo ngā upu to muli, whea le mele te mata mai ai. Leo Pepe Ioane Tinonga, Whaafte Lava, Bear Laila Brown Solovi. Watching you from where? Manurewa. Yeah, talo fai. The local girls and the local listeners and fans around here in the South Auckland region, from Otara, Papatoetoe, Manurewa. Yeah, whatalo whātu fo ilo tua whinea nive. Yeah, whapea fo Malia, nive Malia. Ia male tamaitai o marita sa wanga. Na lo o anga ia le to telefone o le fia fiola. Lo fia fiola ile vai le ola. O poseta harasa Presami Purcell. Famaiare e alu iluma o ka lo fai. Ai ala me le o vai me o solomuni le ata suenga o pesa ili maleota talofa brother alole se fomdia ya te o le I fa salelau o le pese me le fa fifia o miu amosa talofa lava Nas Taylor talofa malol se fua e seta tango moa auto uma lava e alu la solene o lauto wingoa ai le mawai se teimi e whai ai matala noa ina ma whaso atu I mata upu tā ua a walo no fosile fia a o tātou whaatalitali I le tūlanga o le ai ia le tātou whainga pālota ma nawa tau o was teimi o tala noa I le meo I le whaalawi loa le walturi epa ma le vaenga le chapi piwo tau sisile. Wa whewaa I tangata. Wa whewaa I tangata. Wa whaile mea fo o le copycat. Sa mea le lei. Mea le lei. Yoe. Te tau wai o na o e whewaa I ma hao mai ma lu manongi o le lolo I fina ngalo ma le tau wha o le atunu. Nai lo o le pepese atu wai I ma whape mai. Le la tufa le tupe. Le atu fatu me ai. E le manui ai Samoa I se mea whapena. Ia mana tua pea le mua ngana le nā le autua launga. Nā o le se lau aso foi. Nā lava o ta umai e lātou I le teimi na whaalawi lo I le lātou anava. Nā le se lau the very first 100 days pe a whai e toi foi mai. Nioe, awa au te ofo. Nioe, na pauna o le taipi. Ia ona mole I atua yala ia leo CIA. Le nāme. Talo fai. Ia, le nai. Tanga loa kirisoma, talo fa lava, Peter and Eliko, talo fa uso, malo le soifomria, pe mai alo o mātou mata matali e atu maingulu mako kaikasi ngei Swanson Road I Waitakere. I Saint Malachi, sangato Malaki. O lepa Malaysia, talo lava, talo whātu I le pitonu o Glen Eden, o lo whalangolongo mai ei a sio tua fine pele, le sunga le pali tele, te o la te whale Marilyn Lavia. Ia, ma le whanau foi. O e lepa lewa mai. Watching you from Sydney, tama au lelei, ia, talo Faiva, tai ngaluafi, ia, whapea fo I Tas Tiva, whalongolongo atu I Canberra nei, Australia, e le meo le laumua Australia, leo lo tapena mai I le tele o tātou tala, I vai whanua o New Zealand, Australia, le lalolangi, ai mai se fo I le Pasifika, mai le tua whawhine le sui le Radio Samoa I Canberra, Australia. Ia Miriama alala toa po Marin. Tawili ili unasa Sofia Leota, whawhawina tāni elu, tālo whalava,
tausanga papali I whanga io talofo brother, long time, yan me siri al whaima e o mai I lunga o le tātou. Whai mai ia lea o ngā uputo muli, ia whatalo whatu, o laua mā nawa se umanu tina. O sulu, talo whai, sulu matabua, talo whalawa, peni mala, alo le soifua manuia. Fas fulu ma le iwa tātou pine, pe fasu limas fulu ma le iwa tātou pine. E au fi ai pine auro, o pine seliva, ia whapea fo I ma pine apa mea. Ia iwa I longa whapitoa. Ia a o le saunuanga la le fionga le teita I malanga. Ia le fionga atu au pepe. Warwick. O le whaftai o le tapua inga fo I le atunu. Wa tele ia pine. Ai mana tua foi. O lea sa ta oto mai le tala o le tupe ma le paketi au tu. Le whaavanga vanga ia ma iai o se tupe whaapitoa. E tau iai I la tau ia sa tau o veina. Le ingo Samoa ma whai ma awifua. A le atunu ui whaanga tama ese ia. Tongi ai le pine auro. Te le lope ia fia I ma le pine siliva pa se tupe ma se tau I mo le pine siliva po ma le pine auro. Apa mea. Ai tasi le mea utei loa. Ua na o le pine auro. Lea la. Ua le talia ina ma ua te ena le tala le tupe. O lona winga la. E le aifo I la se taui ma se whaamrianga tau tupe o le a maua e nai a tātou whanau po uso ma tua whawhine ia. Na o e ave le fu a Samoa, male ngō Samoa I le Pasifika, ma ta longa whaavao malo. Ia on sai, e to e tūlai, mai fo se whainga malo le lei. Ia, o mai whatino ia le tūlanga le nā. O lea o iei le tupe o ave ese. Pa wale mea e tauna whai, o le toe talia ina o le tala o le tupe ese teimi o se whainga malo fau. Ia, ai whaaftei te le lava. I alo matama whanau o le tātou tunu. Lea ua toe foi I o lātou ainga. Pea o nei po le asoa tai au. Lea o te whaalongolongo atu. O le atoe te liwai ma le manuia, ia le whainga malanga, ia le auta alo o le tātou tunu. Tālo whai, whaaftei tele I lo tau loto nu, whaaftei foi I le tūlanga. O lo tau tua malo, Ioe, whaaftai lava, whai ei le atau sa vea. Tau nuu manuia, I lau whanua me ele o le atunu pele o Samoa, male saunga le mu. Te lo foi, ia, e le o nofo le lei ia le Sasnok, ia ma Palestine foi o whaala putonga o Ta'alonga I Samoa. Ia ma le fionga le Palestine o Ta'alonga, anga nuu, ia ma le Palestine foi ia po o le whaululunga foi Officer City Male Minster o I lātou mantua le o tu SNA ia le vaenga le o Ta'alonga nuu ma onga o ele Minster ese na te vaia le tūlanga o le whaatino ina o ngai o inga ina ia maua e tangata le fia social services to make you happy, including sports and recreation. Tātou o ia tātou telefou, ia, mō le teimi muli o le nei a solua. Maroro soifua talafalawa le amatanga le nei vai aso I se whaupoponga o talafou le Radio Samoa. O whatino nei ulua I oswhainga Israelu I le Houthi rebels I Yemen, taluna mai a tau fia ve singa ma Iran.
Ua tā ua wa ospa ia wafu mana o fuanga o iei malusi anga tau ele tise, ai tusa ua tolu au penga o missiles na ta whana ane le vaenga lea le Houthis, a nga ia Israelu e peo na whaamauni ane ele Israelu, a vaenga le puipuinga Israelu po le Israel Defense Force. E tele la wafu ia ua tā ua na ospa ia Israelu atuai, ma le vaa o le Galaxy Leader o se vaa la o loa, ma tau fia le Houthis ia November lua whelua tolu. Tā Westminster puipuinga Israelu o Israel Gats, o so inga nei o le vaenga o le Operation Black Flag, a Israelu ma o le a whaawau peo na tutongi e le vaenga leo le Houthis, le tau moa lato ngā yuinga ma o so inga sa whaiane ia Israelu i le tuanai. E tupu mai ve singa ia o lo iei le pāremi o Israelu Benjamin Netanyahu i Amerika mō talanoanga ma Donald Trump. O le atunu o Suriname i Amerika i saute o lātou whiriwhiria mo lurua i taimi se tamaita i vea mo lātou prestene. O le tamaita i swafa ia Jennifer Simons le wa ave iei le langolango le atunu e vea mo prestene ma wa mai ai nei fo i whai ngā pārota le atunu ina ua ioe le siria ma le rua vai toro le Parliamentary le wa whiriwhiria. Whai mai le tamaita i prestene le ripoti le CNN o le a whao ngalo nei noa ma le tomai mo le tautua ina o na tangata. E fitu sutasi te usanga o le soifua o le tamaita i prestene, ma ua ia whaeroa le a amana ia fo ila ngona o tangata talabou i le atunu, ma o lona manatu, ua ia iloa le avenga ma le matafa ioi o tu inatu ia te ia, ma ena te le mana o mia le tele o wha matalanga, ai anga iloa e wha atino le ngā nuenga. O le prestene sa iei taluai o Suriname o Jan Santoki, sa whaitioina e nisi i le lava o le puipuinga mona i tangata matitiwa, ma e sa iei i tūlanga maa ale i to tonu le atunu. Ai titi mai pēta o luas fuluwalu ta maiti, o lo o au fia i le au maririu e ono sa fuluwalu mai lo longa, na a fia i le state o Texas i Amerika i le whaai unga le vaiaso. Whaamtalanga ma le kovana o le state o Greg Abbott i le BBC wata wai le tūlanga pangatia wa yeilo lātou whaai tū o na o lo longa. O tala mai reo reo o ta wai o lo o whaawau pēa, le suenga mō teinei te to se fulu o lo tau sa idia pēa, ma le lātou kansala e to atasi, sa iai whaatasi se no fuanga mō tō ngala wapinga po le camp i rea whaai tū. Whaai roa le presidente o le Asia i le whaai tū rea i le Vasanei, ai whaamo moi loto mō ri maua nei a inga na a fia i nei lo longa i le whaafua se ia i le temi rea e meise o le lolo wa o le tau wa atiri whainga tahai nisi ngā ruenga la vea i mo i la tau wa mau soifua. Mai New Zealand, e leo iei se whaamoe moe o New Zealand whaawhainga ruenga mai nisi mai le Pasifika mō lana vaenga o le puipuinga o whaanga solo e pēr talanoa ngā Australia mō le whaatino ino le tūlanga mai lana au unanga tau le puipuinga le Australian Defense Force. Whai mai ripote le Radio New Zealand, no lātou whisiringia le vaenga o le puipuinga New Zealand le mata upu le atawa lātu, i lalo le tūla whono whaamatalanga alo ia le Official Information Act, pei ta i le itariaina le tālosanga o nei le o iaini whaamatalanga whaapea o awanoane. O le tari na whaeroane le o iei se fuafuanga pōni talanoanga a le vaenga o le puipuinga New Zealand le mata upu lea mai le Pasifika. O le whaamatalanga fo i mai le asosio le puipuinga Australia wata uai, e mana o mia le sitiseni o tangata e whainga ruenga ane mai le Pasifika, e o fo i se sitiseni New Zealand e whainga ruenga le militeri a Australia, e te tau lava na ave mua ma tangata sitiseni o Australia. Tā ua le ripoti lava rea le Radio New Zealand, e se mai le sui pare mia o Samoa sa ia tā ua popolenga, i le tele o tangata Samoa wanga i ese mai ma le atunu, o lo whaero fo i Papua New Guinea mawhiti, o le a whaavano ane tangata pe a whai, ai mana o mia i lea fuafuanga. Tala murimuri mai Guam, tala no atu le whaarurunga o le CPAC, i le tupu sāpo o Pope Leo XIV, e whaatatau ilu i tau o le tau ilo nei tūlangi. O le CPAC, le Episcopal Conference of the Pacific, o lona whaarurunga o aki Epicopo Ryan Jimenez of Agana i Guam, o ia le isi o aki Epicopo i 5 na maua le awanoa e tala no ai ma le pope, ma sa ia whaailu ane i a te ia o ia le isi aki Epicopo e telelu i tau o lana Archdiocese peitai ia i loa o lo ia i le atua maia. Sa whaero foi Archbishop Brian, le lātara noanga malisi ta le ekalesi e tūwalu, ma sa ia whaero atu i a te ia ina ia tau atu i le tamapa ia o tūwalu o lo o mangoto. Whaamatala fo e Jimenez e le whaapea fo i na o lu i tau o lo o iai i le Pasifika e tala noa ai,
peitai e tāua fo'i dei loa o loo iai fo'i ma le oli ma o se mea alofa lea a wā o au lotu ta itasi i lea tunuu e ese tūmanga nuu e tūlanga ese ma tāua fo'i le tuu whaatasinga o le ekalesia. Ia o tala ia le Radio Samoa mo le nei fo'i aso manuia tele ngā ruenga amata o le nei mai aso whaasoi ia. Ba ai oe, wa umana o whai atu ia te oe. A whai e eise me te le fia ai. Ona e sau lea matala noa mai ia te au. Ai aua le whasia si a tā whanau. Se iwa ai le tino le nei tama. O matua le anga uma. Sole, alulo e moe. Sa
Ole na, le fianga o le pese no me te mai tai o Ashley Sua. E winga i le tele o matua i a lima keke, o le sawa i la tu whanau. Ia, e leo se tūlanga lili, o tātou i loa uma le nā mea, o le anga lili i a tātou whanau, ma wha pele pele, ia ma wha pena fo o nā o le tama, e tu Samoa nāla. Wao ina matua, te fiu e whai akua le e koe whaalongo mai. Aura lima ke la ia. Ia, le auto ono sai. Le auto ono sai i le whao o limba i whanau. O auto sisila i Samoa. Le tā ua tele o le ngāru e ngā. Aolo o whaia nei e le afo i le to manga o le soifua maloloina ma le saunga le mua tinama ta mai tai ma whanau. E le ono tupu se mea whapena ma whai se no whanga whapitoa whapena. Pe ana le lei, ia le whawai no tātou a inga malolofa ia tātou whanau. Ia ma le a oa o ina wai lua upu. O le a o a i, ma le a o a o. Wa le se ngo upu na edua. A o a o. E a o i le fide mu, ma o i le alofa. Ai whaanga lo le upu le whape mai, toso ma i se i a i. Koe whalunga i le alo le upu. E i le koma le liu le nā i tua o le a i. O lono winga, tasi ala uiloa, o i le mea leo le a e le tamapo le tina, e sasa i le tamaititi. Tātou masani la, i le whaonga o le upu o le a o. Nei do o le a o ai. O le a o i le upu. O le a o i loa i le mea malo. Ele na. O le a o la e whaonga i le tamaititi. O le mea le a o ai. E whaonga i le mea ola. O le mea na le a o i nei e tātou o tātou. Ia fwoi. Mo tuu ese. Whaafenga i le upu. Wa mai lea o i e tauna o i le mea ola pe a miu wale tonu al fale. Wa mai whao ngā e a o i ai i le tamaititi. A maua mai le winga upuna. Leanga o muanga ngana, ma o upu i e whaatupu ngana, ma whatu ai le ngana. E nei mwhai na whasosani ai tātou. I lea taimi mlea taimi alu e hafoi. E whai mai sau i puti. Na e sau dola i lea tā whaafsangai. Fai asi malulu, fata atatala tunde i alo jacket. Ona o le malulu tele o le mele o iai i New Zealand. E leo maua se tātou whailo inga male tamaita i o ati, mai le tātou whale ta vale o le Henderson Cars. Ia em whai peo na tu inatu, ia whaamtalanga e winga i le au onanga fo le Henderson Cars. So sodi ai i ate oe malau whai unga. O sa ili se ta vale mo le a inga saung le mu le teimi o le tau malulu o waia. I te le mana o ilo a inga pe le ta vale le teimi o le ti munga mamatangi. Ai whaelua i isi fine whaavea i tamaiti le aonga. Alai kiriri kala la solo i foi o. Awa pe le ka vale le kau malulu. Maua le ta vale le lei whaatuatua ina mai le tamaita i o ati ma le Henderson Cars. Pai wala au i le telefoni le eise tongi. O valsalau fitu tastasi. O valsalau fitu tastasi. Ia, a leo le nā. Mana i voilo wanga i o i le lātou. Le lātou lotoa. O le tuatusi. Se lau Weavers Full Farm. Cavendish Drive. I nā i papa totoe i nei i manukau. Ua mai tau ina. I wha maunga lo i ai nei. Wa leo tapu ni alo ia nei i le asfareile na se ima vai atu. Ia ma le astonai. Ia le toi tatala ina o le ofisa pālota e toi whai ni le stala. A o wha maunga leo o tilo nei ai. E sili atu. I le tolu se lau i le wha se lau wafe sa mōlo a lala ma papa au i atunu i whawha. Titi au o le afa miliona sa mōlo o lo a lala ma papa au i whawha. Nai lo o sa mōa
O lo no nofo i tonu o le atunu o mano pia iai i to tonu lava o lau whanua me ele o Samoa. O le no wingala. O le matua i to a tele. O le mamalu o Samoa lo o alala ma papa au. I fafo atu o Samoa mo na lau whanua me ele. Lata ile afa miliona. Almost 500,000 people of Samoan descendants that live outside of Samoa. O Samoa po le na o se lua se lau, lua se fulu lima afe tangata o lo iai, mai tangata matutua se i o lava i tangata, ma pepe fau ma le au fai pepe la ieni. O lo wingala, a whaila, o le to tele Samoa lo lalam papa au i fafo, ma te lelo lātou sao ia Samoa. Awa e ui ai tupe au mai a tātou paanga. Our partners, our sponsors, New Zealand, Australia, Japani, whapena fo i isaina. E le tai tutusa, matupe e lafo atu. This is one of the biggest investments of Samoa that live outside of Samoa, that live overseas. The diaspora, the international diaspora and the migration of Samoa outside of Samoa is huge and much more important in terms of international remittances. Tele o tātou tupe lafu atu. Walata ile iwa se lau miliona. Ile tausanga. Walata ile piliona. A o se meo le whalangolango o Samoa i tupe mawalawa i Samoa ma tātou o loe awina i fafo. Sorry wefa. E le tai lava. A tunga ma whaatustusa. Ile a ao mafola o Samoa o lo o whaatino atu i fafo. A whaila o le mele an tanga i masilisila iai ia le whaatuatua i le atua Samoa o tasi i le teimi na mao popo ai. Na mafua i o le amai le lato ana watau. Le tali atu e whai pei o se taui. E taui ai le alofa tūlai o Samoa. Ma le tūlanga o lo alofa tuai i tupe whaamomoli. Le whaatino ino se tūla fono e mawhai ai o na pālota atu o tātou tangata i whafo. Ma whaafai ngō fie ai mea uma. Awa ilo. O le tali mai lea o le fast, po le whaatutua i le atua Samoa o tasi. O se tau i le lei lea ma tala whea ngai. Mo Samoa umolo a lala ma papa au i whafo. O lo tongi le maa ma velo le aso, ma whailo la tau sao i matau. A wafo iwa uma le teimi o le tau whaavalea. Ma le tau whaasese, ma le ufiufia i o le mata upu whapeo Samoa e valea tataa. E nofo i whafo, i le iso la tau wao ngā i a Samoa. Ai ina wasi le fie Samoa. O le vai ngā tupe sili lea ona te le mata ua i whasosari i paketi a Samoa i le tala autu, le tala whaatatau. O le tupe po, le tala whaapopo i lea tausanga ma lea tausanga wha le tupe. Tausanga uma. E no match. Leanga lele i o Samoa. Ina ua whaamanino i a Samoa. Lona sao i matau. O nei loa i le ina. Mo lewa tele o na whaavalea lea tunu ui nei tala ma whaapea mai. Le iso utou waonga. O au tou lava tupe lafo mai i Samoa. E manu ia i lava na o utou ainga. Se iwa ai ia i le onga o mea ua whai. Whaapongi sā ila ia leo lea tunu.
Ai ua ato nei le lua sefulu tausanga I le mawhau na ngalo ia te au. Le wha malama maina o le mata upule na. Le foi la toi avatu. Ina ia manino ai Samoa. I lau sao ta ua ma le ai tau malele o lo whatina. A lafo lau tupe. Lafo le tangata mai New Zealand. Wha popo I matangata. I Australia, Hawaii, Amerika, si tete 5 ma le tasi o Amerika. Whapena fo I le atu Asia o lo o ngā lulue manu nofo ai isi o tātou tangata. Tupe lafo I vai aso uma. Le atu Europa, Japani o Saina. Se sila la I ai le te leo le mea. Wa lewa o na whaavalea I sa mo mwhapea mai. E te taa I le ise au ngā. O au tautupe lafo mai. Le manu I ai lava na o tau ai. Kwa I se I sini o lea mata upu malea ngā. O le sili lai tūlei mai. Ai se a lava. E mafua ai o na vava ai. Ia isi tangata e te Samoa malana I a tatau. O e o lo alala ma papa au I fafo. E whaatino mai na I a tatau o le palota. Mai atunu I fafo. Lele o fai uma isi atunu. Awa iei le meo lo o hatangia ai ina. A sila nei I le wha se fulu tausanga. Ma le wha tausanga e wha tustusa iai. Ona I loa ila ia le ina. Le te leo le se senga o mea na whai le hero pipi I le wha se fulu tausanga. Ma le tama I wha tausanga e le I atoa se paia inga le na wha atua I nei le whai ngā malo. Ma mea matautia na whai a mātinai. Ai se alava. Ua matua mumusu ai mate ena le lai tu vai. Le whaatanga ino le ai a tatau a Samoa. O lo alalam papa au I fafo. E whai a tuaila na palota ma lana filfilinga. Lana ai a tatau ta huanena. O le mea matautia lena. E tā ua tele. Mo le sila fia le atinu. O se tūla fono na whaatino, ai ua le pāsia ua na o le stala. O te matuata le tonu o le taui le nā o Samoa lo alala ma papa au I whawhaingo fia ila na palota. I le tau malanga atu I Samoa. Whaila na le stala wha ngā ofisa o ampasa ma ofisa o konsula. I whea lava le atunu o lo o iai ia taitai I o Samoa, ma sui I o Samoa, mai Samoa lo o no nofo ma lala, ma wha mautu I le atunu, ma le atunu, whai le nā ofisa. Ma no whaanga au tū e wha mau popo iai le wha tino ino le palota Samoa. A mata mai lava, I le palota, I lana le stala. Whaatino ina o lo filima. O le pua ina o le ata. Ma le tusi alana whaife au I nei. Anu watu ai ma le tua tusi o lae no fo mauai. O lona identification a le o le tusi fo lau. Ia whapena foi po ole tūlanga o lona tusi fo lau. Ma le leisene avatavale. Se sila I ai le whai ngofie. Wa tātou tā ngofi tātou ma whaapolonga o tātou lava tangata. Mai le mumusu o is tangata. Ma te e whaavai le tūla fono. O le tūla fono na whaavai I le alofa mai o le malo. I ona tangata o lo alala mpapapa au I wafu. Nei lo la I lea. O tangata I te I le ai ata tau o Samoa. Ma tai e tau mawhai. E ufi le tūlanga o le alofanga whai maina le whai a iste I tai muamua. E le I whai a niste I tai muamua. Ona ua mawaa le whase fulu tausanga o le tau fiofi I le pule ma le mana.
ma le taita inga sa iai. Awa o te tau atu ia te oe. O le malosi anga o Samoa ma le 5 selau wafe ua lata i le afa miliona o na tangata o lo alala ma papa au fafo o ina o lo ta oto ai le malosi anga o Samoa. No disrespect to the rest of the population that live and reside in Samoa. Opu fo i o te whaalongo i o le lafo. Lea le mea lai o na isu atu matu atu le isu o Samoa o lala ma papa au fafo i affairs, ma mata upu, ma mea umolo tupu i Samoa, ele o tutongia ni o tātou lafonga i Samoa. Sila i wha vale a tele. Ma le māta ngā. Ma le tā ina se ma le wha vale. Ono le wha longo i tala tangata ia e ta ia le tūla. Whafonga lei. Lea wa tātou o e mai yoa le tele, o le tūla, o le vaenga lea, o stasio na vatau le nā, a le i tū, o le fast. A o le i tū te, a le i chapipi ma tu lepa, e le mana na o e whai. Aisea, lātou te sila fia le lei, le malosi anga o Samoa, ala lea o tau wawai atu nei. There's a copycat going on right now. The repetition of what FAST has done in the past, they didn't sit pretty in their offices or in their rooms with the comfortability and their comfort zone. They stood up, na tutula I mao, masava vali e whai, le whaalinga o manatu, ma le au ma lu mai, o manongi o finangalo ma le tō wha, lo loto le atunu. O le sailinga manatu le nā, o le sailinga tō wha le nā, o le sailinga malo nā Samoa. Elena o le nofo I, mao mai I ai tangata, ma momoli mai I ai o lātou sui. E umana momoli mai I a sui, o tō sila, I le mea lofa le nale o avatu. Tula I lunga lauli, mo lātou sui, wa ta taipe o le whanaunga Israelu fo I le sui whaolioni e tau wā. Wa o yo lātou I tū malo. Wa tangi atu I le pule le I tū malo. Leanga o I tangata o lo ta oto ai le pule. O I nā la. O lo au mai ai le me tau. The real authority. O le pule moni lava le nā. O lo ta oto I o tau 5 Samoa. A le malusi anga o tangata Samoa lo a lala mapapa au I fafo. Will never be questioned at all. Despite the fact that they have been rejected with their human rights to vote for the leaders of their own constituency and the leaders of Samoa for the next parliament. Dela uto wawai. Whai aso se mea lava ina ia mawhai o na awane I tau nuu, ma malepe lea vaenga le navatau. Awa lava ne I palo tātu se si fafu. Lau tala le nā lea watu nei ma le launga fo le nā. Le malo si anga o Samoa lo ta oto I fafo atu o Samoa. Ai a whaila o iei se whainga malo tā ua I a te ia ona tangata uma. Ele ngata I a Samoa lo lalam papa au tono lau whanua me ele ele le atano whape nā fo ona whaata waina. Samoa lo o lalam papa au fafo. Whatu alo whanga mai. We're not up to standard with the technology. My goodness, Gil. Wa toi Sava Valley tua. Wa Samoa ua le laa I luma a o Samoa ua Sava Valley I tua. Why are people so scared of using the technology and giving the people and the diaspora of Samoa internationally the right
to vote from outside of Samoa. Tele me popole ye, tele me fefefe ye. Ai whai atu whai mai e te tau na malamalama i le tangata le pālota iai, malamalama i whaafita uli o le itu malo. Wo. Ai a tonga, ko e lau, ni we, fiti, le atu kuki, Solomona, atu nuu uma le Pasifika, ua lātou whaata i tai e whaatino lea i ata tau, ale mea lai o na fefe sa boi whai lea mea. Nal mea leo na mōsua. A wāfo i lātou te iloa le leita ngata i ua fia se fulu tausanga o mau le pule. Tasi ale ni milo sa moa i atunu i whafo. Whaatino le lātou a i ata tau, mamana o e whaatea ese se whainga malo o iai. Ona o le whaalongolongo atu i mea māta ngā, ma mea e whaale tonu ai. E tasi al mi milo sa mo i whafo. O le mea le nai tupu. E sui e tua i whafo. Le mea le nai le mana na o i tangata ia. I le whapela o atu sa mo i o. E whai eila na whiriwhiringa. Whai e tua i nei e sa mo. E te leo whaalongo a o pisa o ai le whai e New Zealand, whaatanga e New Zealand. Whaatanga e Australia, whaatanga e Amerika, whaatanga e Hawaii, whaatanga e Seina mai Japani, o tātou tangata lai nofui i Samoa. O atunu une ele ni atunu demokalasi. Ai tu ule ava no i o lātou tangata i e whafo mai. Le lawana nginga, i se whaateita inga na whaia mai ele. Ele fionga le Palestine, o le sosa i e te lau tustala ma lau whaasala lau. Le Palestine i alangi kirisoma. Na malanga whaatasi le waalele mastasi o sui o le ampasa o Japan. Mai Samoa. Na alu e momoli ia le palota sa whaatino. A tangata Japani o lo alala ma papa ao mga lulue mo i kon kalate i tutono le atunu i Samoa. Na mo le whaise mea whapena. We are smart people in that. We have the technology. We have our own sons and daughters who are trained within the technology industry to create. Lafo umana whai isi atu nuu le system whai una whai. A leale mea lai una le whaia. Nah, excuses. But I'm telling you now. E tupu. Iai le taimi e tupu ai. A o le alofa mai le nao le whainga malo ia Samoa lo ta ape i tu e fio le lalulangi. Wha whaingo fie ia te auto. E wha i o le whai o le lestale. Nā toi o mai i nei tapu e ata ma whai auto o lo filima. Fingerprints. Taking photos. Toi o e su e mai pule nuu, ma sui o te maitai. E o mai e wha maonia, i se la tautusi. Aia, sola, ai se a wo wha tonu atu e leisi sui. E le leile mawtanga, ma wāwāla lata le so tanga walona nunofoi, ma ia o inga ka ngaka o mai, e le nga masangi le ngu umalea. A waku o so sola mana lafi se mea. Tele mea tutupu whapena. Ma i maule pasese no atu waitangata. Fiu e tuli whaipule o i pule nuu masui o te maitai. It's just excuses over another excuse, over another one. Time after time. And all the time. O musu e whao le tofi. Ai alofanga wha mai ua pule e sea Samoa. Ua pule atu tangata i whafo. Le ai. Nal whai atu ala mātou pālota.
And then you will deal with the people that we have selected. O tangata lava o nai no lofo ina, e lawi lo fo i alato ngā ruenga, ma me o lo fai. E lo o mafo i Samoa sui i ua mai fafo lato swafa. O lato to mai maanga waa. Ma poto masani, o lato ngā ruenga o lo fatino. Then why are you scared? Why are you running so scared? Trying to object and reject and suppress this wonderful piece of legislation that reflects true democracy. Mana tua upu rāne no vatua nei. O le tābua la tauia. Awa o anga wa au mafo ina o tangata i e au mai e fili tanganga i e Samoa lo alalam papa au i fafu. E malama lama lele i e Samoa i anga wa amato mai ma poto masani fa pena fo i to mai a o a oina ma le poto a o a oina. Le alala mea tau te whiwhiwhi ai. Ma a vea lea ma tā upu e tau wha ma tau ia te o tau. Ai se a tau te mumusu. You are scared to relinquish your power to others. You want to hold on tight to it and to make sure that you have the majority of people in this particular circle specifically become beneficiaries, and only them can benefit from this. Yeah, it is so important to explore different avenues and different sides, the pros and cons of every mandate and every part of the manifesto that is revealed. Tātou tau nuu maila i lea. I le mata upu lea. Se lau ma le lua afe. E tapuri ane ia le ofiso whainga panota. Wa umana le stala. Mai le se lau se fulu ma le fitu o afe. O le au ingo i lātou. E te tauna anga wa ai palota. Ai le whaiane le stala. O lona wingala. E se fulu lima afe le leia. Tangata lea. Ele i le stala. A le o tapuni le lola. Tapuni le stala. Kaput le mea ua uma. Ave siri tele la le la tula i maine. O la le mea ale komisino whainga panota vātula u fionga le whaasine to le wha. Tuia Filolo John Stanley. Malou au waa. O le a se tu la whono, o le a whaata oto mai. A wā tangata ia e se fulu lima afe. Ia lea, mo whalongo atu o sau wale me tu. No risk color. Pay the fine, 2,000. You do the maths from home. Se fulu lima afe whaatele i le lua afe tangata. I le lua afe tala. Tangai whaif. E te tilo le iai. E matau tia. Tolu se fulu miliona tala. Whea o le a o tangata. E au mai ai ni tupe tongi ei sala nei. Te lua afe ma le te se lau tala. E le ngā whatia. E le lima se lau o le kola na la tufa.
ele nga fatia ele fa pe watu le masina uma le lima salana na le tasi lava ile tausanga o mo mai la le wingo le tala le fa tunai el watu le sidima na le lima se lauta la le me la matu ya te o le kola ai le lua afe le tutongi o le sala le ala fai lua afe le sala le nao le la fafa i lo patua i le tausanga atoa ai na o le fatasi le tausanga o na maua lau lima se lauta la. Where would you rather be on the side of the equation? Ea. Tufa le tātou por kalame. Tā ua tele lau whanonga longo mai. Ala na sa watu ila utu o lalo. Nafi ma le astona ina sa ima vai atu nei. E te tau na toi tanga ima silasila. Ia na fionga le komisina o whainga palota. Awa a whai o leo wa ubo na tā mau i le tula whono and now has become a piece of legislation. Electoral Act 2019 le teu te wina le luafes fulmaliva pasia le palamene o lona winga e le mawhai ona tafi e sea le sala lea lana wa umana wha mawina ma pasia le palamene se i vanga na ua toi tula i mai sisi whai ngā malo tau au fia le palamene wha toa mwhai on toi le hotel mtau pule tonui ma whai iai ni teu te unga ale toi ngā tupe na lela tilo ne iai tolus fulu miliona le tupe te tau o na ao mai i sala tangata nei ta ilua afe le se fulu lima afe lea ale fa me sau i bukima sau kako spai ma kako kalangoa fa me kako kalkalie After ya tu le tunu me la tu lo mai mo mai ma a mai le fa malo si au ya va longo ya sina bad le fe mai oh mai ma wo ya oi o nga ke lo misa ya le la e va ya tu le fola ale ya tu se ve lungo tatu Facebook page male tatu YouTube channel ai o mai o fans ile afo Ile tau i misa i lunga i. Ia ol popole. Ia mea tātou i whaila no nei. Weta Schuster. Whe mai kawhi whisa vele tili o mau whala ve lave ma mau me whai a o nei la sala pe a whai. E le ai se me o se tu la fono e po se ai a inga e whai. Ia, sila la ia i le mele na. I le tūwhangata i lima se lau tā lāna na. Ile first ever 100 days if HRPP ever comes in. Ever, if ever. Nā leo wawa i tuna ia utango e whātu langa atu ia nufoa. Astona nei ia no whātu langa atu la elea ma le waainga lau tele. Tai peia lo whātu langa na ina. Ma le mātou tīma. O le lua afe lua sful ma le tasi ma o ai o le amanu malo mai I, po le fast, po le HPP, o ai le tu malo, a le ale mena tupu. Na e moi fole ata. Tua isa o le leile mātou panel, ma le mātou itenga. O ai o le amalo mai I, le tu malo, o le mea lale na, e o lo I le astona nei le teimi whaalawi lo ai ia. Yalo na petu se io o le vasole no tango le whaawasenga atu. Whaawasenga atu le chato no foa I to tolu o le mauta ma le palamene na utou sila la ia le ia. O ia malo mai I, o ia mai. Ia mantua la, that's speculation. But that speculation and that analysis is based on what we see, what we hear, and how we forecast. O inga nao me o tangata e masani il mea nei, ia wafia nei whainga palonta.
ua au kawaina ma whaasalawina o se tangata whaasalalau i le whaase fulu tausanga wa tuana i atu. Ua whaisi umi a. Yo, ai foi palota na malo mai foi le HRPP. Na o kawaina mai sa va. Ma o fai atu ai. Talo fai. Talo fai. Ile mea le atupu. Au le vai taimi tonu lava le na. Wa amata o na whaatu lai mai le laisene ina. O whanua wha le anganu. 2008. Think about it. LTRA. Ia au maisi whainga palonta I tu atu le na. A whapela lua fe male wan. Ia lewa lua fe lua sifuru male lima. O lona winga. Se furu male fitu tausanga ua tuana. Ai ese maisi whainga palonta I tu atu. Na o atu ai. E whai mai lea o nanga lea. Ia po le tali fo I ai malanga atu isi. I Samoa e whaatino mai lenga lua. Ua a vea le whaafita uli o le fiu e sue ia meo pule nuu o awhio anga. Ma sui I o tamaitai. Matulanga e atangia mai ai whainga pio. A sui tau wā o lea I tu malo, ma lea I tu malo ai maise. O se sui tau wā sātū. E Faiva I ai ia le sui tamaitai ia po le pule nuu foi. O mea nā ia le amata mata foi ai. Ma te tau o na whailo e le pule nuu. Ma le tamaitai o le sui o tinama tamaitai. Se no foanga e mapu iai ma malolo iai. Ma wha mautu wai. E a ngā I atu iai le atunu. E le ngata o le tangata pānota. Ai maise o le sui tau wā wha ariori. O e le bena na tupu lentu lai mai. Tele I tu malo. Wha le tonu e pānota. Ma le o ai a isi sui tau wā wha ariori mo isi whainga pānota. Te alolo whaia. Ioe. Alolo whaia. A wā tasi le nei mata upu. E onga tele. I le vai taimi o tuila epa. Ma le whainga malo le HRPP. E umalo se whainga pānota. Ona whapena loa la ia ona whaasolo I meo petitions ma whaamsinonga. O le tangi a pai I a la whai, o le tangi a sevi I a sina, ma le tangi a lea ma lea. O ani tu la fono o whainga pānota o soli le whaato sina. Ua ave tau mafa, ua ave mea ai, ua ave tupe ma mea whapena. Mana tua la, e mua fili le komiti o whainga pānota. Pea uma mai la ia le tūlanga leo whainga o whaamsinonga. O na whailo la ia leo o le komiti sui. It is almost like a parliamentary select committee. E whai mai e le kapeneta male. O I la tauia, e le imanuia I le whainga pānota lau tele le atunu. O tangata nei na pāu le whainga pānota. O I la tauna o lela au mai, e whili tānganga I le komiti, e o mai e whaatutu ni au lape, ni tū la whono e whai iai ni suenga. Ma to e te wai tu la fono whainga palota. Wha wheno mai tangata u pā ulu whaamsinonga. Wha maonia le lato soli tu la fono I le soli o vaenga. O le tu la fono whainga palota e to e teu tu la fono ia. E o mai la pāngotāia. Leo le winga le tala le nā.
O la tone ua whaasaleina. Wha maonia le wha msinonga. Ta la tu soli tu la fono whainga palota. Le mawhai, ona toi o le palota, ai la lea la au maine i. E o mai e toi teu ma a mai ni whautuanga. O soli ngā tu la fono yo. Ai to tongi i la to. Awa i la i le mea wa leva tele na whai. And it became a practice and part of it was part of the system. And it went on and on and on. These people, as candidates that lost petitions through the courts, they were re-elected to form the Parliamentary Select Committee. But they have been convicted. E tu la fono mal famsino. Yo. Ma fo wale o la e le bele na. Tupana o sa ustanga te failo fa I ungo oe. A le tanga ta fo le na solia le tu la fono. A le o to e fili sau le kako o fili de e foi ele su engola wori ia nga malo mo ko e awani stu la fono em foi na wina tuai ni teu nga mani tato fautuanga mo le lumana et silvia la samo le ma se me sa o na me o tu le mai e toi o mai foi toi fa pipi ia ia la tu soli nga tu la fono ia fa tanga ile si foi nga palota Atalo fatu a sengia leo noa Helen Ulola ya pesa meno len leota ya va perfo ia a le sunga to e lupe va tu ua tasi na vaenga I ta utele o bala utele no le mata upo le forensic audit suenga fa sai ni silena ye nei e le vainga o tusi, o tupe, o mea na whaalu iai, ma whaalu whaalea o ngā ai tupe lea tunu. Pē na sao ma le lei na whai nā mea. Awani whaale tonu na tūlai mai. Lea lo siringia I pēa, ia tuwha ngā tupe e tule epa mle chapipi lea na whaia. Ale whai ngā malo. Le luafe luas fulmaritasi. Lea na matua tufa fua I lava I le taimi o le census fo le nā awai o ma le taimi le nei o lo fete na I pea whai numera I le ngata mai all statistics Samoa le ofisa malmatanga luenga o whai numera ma wha maumaunga whapena fo I ma le ofisa o whainga panota Limas fulta la na tufa le nawa I teimi na ia whaatino ai. Le national ID ia whaafengo fio na whaatino le palota mai loa ai le ofisa. So ta inga o whaamatalanga patino ia te oe. The national ID was never completed and was never done at all. Tō wawai mai. Ai na o le tufa lava. Le walawo o mai le taimiri ia na whaamamai nei lola. Lola palota uma mo le toi lestaleina uma o tangata. Fete na I pēa. Whainu mera ua au maia e le ofiso o whainu mera ma whaamaumaunga. Whapena fo I le FSS inga. Ma whainu mera o lo whaamauina I lola palota ma le ofisa o whainga palota al komisina. Tupe mai mau nā tupe. Ia ai mau tinoa. Ia o le tupe na whao ngā fu I lawe. Ai na tuwha I le au tetea. Wai loa tu wai lawa. It's offering cash. Whaatino ai lei se au ngā, lale mena whai. Ta I ei loto tangata.
ai e moi whaleta. Wātangi ai, ne tūlanga whale tonu. Ma le tau mo whainga lava vai wha, ngā le tupe. Ole whainga palota la nei. This will be worse than any other general election, and that's my prediction. Why? Because there is rumors, and now we can see it. Even initio constituencies mai tumalo. Leo wanga ngana mai, womana tufa, le tai fierceful wa felicinu, ai le ai se me wa velo nu. Ela na tangi u ele loto male. Ma fo solta fifi. The reason why I'm predicting that this general election will be worse than any other. Lea na soli ele tu la fono whaatosina. Ona ole amatua I tele atu le tupe e tufa le teimile nei mo whaatosina. Ai ole amatua I tele na wafoi. Ma omi se teimi e wha solo ai wha amsinonga. Petitions. The court petitions because of the election. The 2025 snap election. Ta fefe yalena. Ona o mai leo lau tala noa ina mata upula. O I lei nanga le ua, ye tātou talafou I vai whanua, o tātonu le tūlai ono. Tātou o siaki a tātou tala I vai whanua na ngana Peritania. Ina ia tātou malmala mai fōi, kākou ke pisa oi. E whea fōi meola o tutupu I Samoa, ia whapena fōi isi atunu. Ia, a o le tele ia, o meola o tutupu fōi le nei atunu o New Zealand. Lea olo avea mo tātou a inga lona lua, ea. Taula, tātou malmalama, ia mano fauta fo I ai, I mea olo tupu I New Zealand nei. Ia wāswinga o le tula fono, lea taimi, a ua lapata I ai, ma tātou malmalama lele I ai. O si mea whafonga, with our news in English for the last time on this Tuesday, the 8th of July, 2025. In this update, 5 military-style semi-automatic weapons have been found stored in children's bedrooms in a Napier home. The firearms have been seized and a 42-year-old man has been remanded in custody. Police seized the prohibited weapons while searching the house after concerns about the man's fitness to hold a firearms licence. Health New Zealand's now backtracked on a proposal to trial using maternity overflow at Wellington Hospital for ED patients. An email to staff last week revealed the plan, greeted by outrage. The nurses' organisation says the assumption maternity beds were being left vacant was not accurate. Comments by Chris Hipkins on the COVID inquiry are unhelpful and divisive. The Labour leader said the terms of reference for the second phase currently underway provide a platform for conspiracy views. But Internal Affairs Minister Brooke Van Velden says the terms were expanded so people felt listened to. They wanted the inquiry to be fulsome and to find the truth so that when we have another pandemic, we have less division and we have a better response. And top brass at the inquiry have confirmed former Prime Minister Jacinda Ardern has not been formally asked to appear. A spate of vandalism in Auckland's Parnell. Up to 12 historic graves have been damaged and public toilets, sinks and taps stolen in Judges Bay. Headstones have been pushed over and broken outside St Stephen's Chapel. The council's Martin Wong says the destruction is disgraceful. And selling a house held by a family trust will have fewer hurdles under proposed changes to laws to prevent money laundering.
That's news. In sport, All Blacks assistant coach Scott Hansen has responded to TMO interference by challenging his team ahead of Test 2 against France on Saturday. We had 3 tries overruled by the video ref in the Dunedin victory. Hansen says they simply have to improve. Let's take away that error at the breakdown. Let's take away the ability for the TMO to feel he needs to come in. Our challenge is give the TMO an enjoyable evening, cup of tea, and we're really clinical and we're executing well and he can enjoy his evening. And skipper Scott Barrett has been ruled out of the series due to a calf injury. The Indiana Pacers have confirmed Tyrese Halliburton will miss the entire next NBA basketball season due to an Achilles injury. That is sport. It's your boy from the S to the A, honest Lil, and I'm J, keep it standard. How much I really care. Whoa, na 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 na. Lo'utina, yeah. Momoli ako le whaafekai mola wa lofa whaavalea. E mo I kele au kai mi e pe au kele kea. Au kea vea whakuanga maa ui so se mea au kea luai. Makaluai, oe. Wa owi lo le winga ole upu whaa moi moi. I le atua. Kusa pe makiva pe mau o lea li malea inga kaunga wha mua nga sono moia au le whakinga o lo unu testing your patience daily o umakala ma upu ai ui lea po le ale mako wha alonga ka you made sure we had lunch and our uniform was mama and it was always just us nga o oi mau wha ngau dad was always hard at work trying to put food on the lau lau but you never buckled kept pushing forward weight of the world rest on your shoulders yeah I never saw you folks and I could never understand the struggles you went through whatever I gained in this life mama I owe it all to you Isi kai me whalongo aku wa e kangi makakalo Me umalawa nā tina e lema whaina ngano lama Mama, I owe you my life, owe you my heart You always keep me warm and safe from harm And the love that you've given me throughout the years I can't replace, no Mama, you always love me even when I fall You pick me up, help me weather the storm It would take a lifetime and more to ever repay you I can never repay you For the love that you've given me daily Wouldn't be the man I am without you Because when push came to shove Told me to never give up And I'll never give up I got a family, I'm a got a baby girl who looks up to her yeah. And this one goes out to all of my mind Yeah, said I know I probably showed up as a big surprise And you must have been going through some hard times Know you were taken to the doctors to get rid of me But never did and that's one of many reasons I owe you my life till infinity You held me from my first breath, I'll be here till the last Soldier through many sad times, I'll always make you laugh Promise to be your sunshine when days are feeling dark Even when we are apart, yeah, you know that This is for the woman that raised me and made me Into the man that I've become today See, she gave me what she never had Even though it may seem so crazy how time flies I'll always be your baby I'll always be in debt for the amount of times you saved me And put me back in line whenever I was misbehaving Always give us your time even when you have no days free See, my mama keep it real, never faking no fugazi My first friend and number one supporter Confidant, my first teacher taught me what's important Like when situations get tough, I will always be enough All of your lessons and your love I'll pass down to my daughter Teach your blood is thicker than water But above all is loyalty Respect and honesty, the values planted in my soil See, and help me be the man I am today You mean much more to me than you know Wherever you go, forever wear the crown Your heart is royalty, queen
Malole ngalue Samoa, o aune yo shadow avia. Eva maya se Manu Francis Yoni, ilunga o le Radio Samoa, te silima iwa tolu wa mo. Manuia fa sau songo o toyo la fiafi. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Hea le na, whawhiawhianga sui whiwhiloi lava o le mānawa o ngā ruenga ma le ngā Gagaifo Faiva o le atunuu. E le nei fo i a solua. Ia, ina ua se fulu ma le 2 minute o le mo te ai nei i le tu lai ono. Lea le nei a vanoa e whamaloa tuai. I le tua tele o le mamalu le atunuu. Po whea lava le tafa o le lalolangi o lo e whafonfonga mai ai. Ia, ma maua fo i le malu si anga o le nei pol kalame. Tau longo longo i a te oe. Ai mai se una iwa ngā Gagaifo Faiva o le atunuu. Ia, maa e manuia foi. Ia, ua tō le whale o tautai, lau sa saa o la tau Faiva. Ai tufi tau whao Samoa. Ina i alu le tangata masiana ia. Ma nofo ma mafau fau le lei i ai i le winga o nei mea. Talofa tu lua siluape, sila namu alii, o le sunga ia sia Peter, Hannah, Fatalofa to Hannah, probably from the United States, lo uso fa pele. Filippo Pinati Williams, Talofa uso,
Alofa atu mo oe ma le whaletua ma le aingali ma le nua whalo. Wa le si chain mulipola le ai o mapuola noa. Watching you from American Samoa. Whatalofa yo tātou ai ngā i le motu sae tui le manua. Alo le soifumanuia Frank Cowley. Watching you, Seville, from Brisbane, Australia. Se naura tu ya tua, katalufatu. O le sunga ya Ovili, Amiatu Martin. Malole, so from Rio Faftaile, Mafuta Michael Letta Waya, ya, Faperfoi, Peter Stats. Tuile Tufunga, watching you, Le Atoa from Melbourne, Australia. Casket Rap, alo se fua, o lofa siong ua, ya, malatumaita, ya, Lani Fretten Anai. Ya, mafili mea le leito ni se toa te le lava utou. Ya, fo e fia nga i ele fa talofa e baise. Le au tustusi, ya fa perfo i le au fai manatu. Alo le soifo manuia i le, nei fo ia fiafio le asolua. O na o mai leo la utala noe le mata upule nei o le whangawhitalai. E le umalava. Pe o na ufai atu le astona ina se ima vai atu nei. O lo o tau mawhai lava i tu umai e lua. E le ngata i le tu a le fionga le safa pito i whapena fo i le sunga atu le epa. O lo o tau su e lava se mea e whai e se mea le anga le whangawhitalai. Wa le upusa o le upule na. Ewa mi. Tau mawhai lava. Tuli le whangawhitalai, whatea le whangawhitalai, whaolo na nafoa, malona tofi, ai ave e leisi tu a su e mai ai, e tu le epa ma le HRPP. Se whangawhitalai ma le sui whangawhitalai, lale mea no o iei, ave le whaamsinonga, fiu a su e tonu, o le whaavae, pe mawai sina ta mai mea whapea. Le ona tuli ma whaamalo loa i le whangawhitalai, ma ave sea mai le nafoa. Aia, ua fiu a su engi lau pepa ma lau kusi o le whaavae. Le ai ma se mea o au mai ai. Le ala fua la nao le aveo se tanki. Nao na watu whata atia ina. Aia na ave le whangwhitalai o le whatino ino lana palota. Au mai to e o to e apili. Sau le tali e koko anguku. Ale fo e uko e o mai. Fai mai, o te unga i na fai nei. Now these are just provisions to the statute. Na le wingo le nau. O le tū la fono au tū, o le tū la fono whawai. E eila mo na au lape ma tū la fono teu ma tū la fono whaatontonu. They are just provisions. O le nai au mai e. Ai tū mau le tū la fono au tū o le awhiwa sa lau ono sifolo. Te se sila iai. Nā mata mai fono whaavai o le 5 wha, 5 ono, 5 valu, 5 iwa ono sifolo, a o le i tūto o tasi Samoa i le ono lua. La le mea le tusi mai i o tātou mātua. Wha mautu wina le wha ua wina. O le tawhinga o le whangawhitalai, ma le sui whangawhitalai. E iai o la tiu te whaapitoa pe a o ina iai se malo tausi. Whaapitoa. Ua malo loa ima whaata ape se pale mene. O lea vai tau ma lea vai tau. O lea pae inga ma lea pae inga. A o loma se whainga pano te tele lea tunu. E ma nino ia. A la le mea lea tau ma whaine i sui. O le whaavai. No one can change a statute passed by Parliament because why? Parliament is supreme. It's the body, law-making body as well. From the 3 branches of government, Parliament is supreme. The law-making body. The legislator creates law and pass law. Faua le tula fono ma pasia le tula fono a fai la le tula fono fa vai lea. Na fa tula I mai le afi se la wono sfulu ai le I tuto tasi Samoa e winga le fong of the lai ma le sui fong of the lai.
I mea, e anga waa i ai pe ao o na whaata ape se pale bene. Ma tūlai mai se malo tausi. Au te ofo lava la, o pe a whai. E le usi ta ia. Whea ea la o ta oto ai le rule of law. Whea o ta oto ai le alo le tūla whono au tū. Whao, tau ma whai e whao le ta vale. O ani se wha mrianga ai o se telefoni po se alauni e au fia ai ma le ta vale. E wha ape nā fo i le sui fong te lai. E a pēa se ku uia. A lau o wha fonga mai le atunu. E le lei mo lau e fionga le sa whapitu. Ai maise o le tau la mua mai ai. Ma o mai ai ma le whaululunga o le tupe le atunu. A fia mai ai ma le fionga le minsta. La le mea leu au mai nei. O tu la fono teu ia ma tu la fono whaatonu tonu. Nā lana whaato a whai nei e whaatonu tonu ai le tu la fono tu mau a umana tā mau ma pāsia le Parliamentary. A whai fo ila iei ni provisions bo ni tu la fono teu ma le whaatonu tonu e ta tau fo na pāsia pe a whai e tau a fia le Parliamentary e maua ile malo si anga lea. A leo le se Parliamentary. E o fo i le ripoti al forensic audit. Na ona tilo iai ele mawhai o le whai iei ni whautuanga mawhai iai ni tu alalo po se isi li poti ila mata upule se vanga na o mai el whainga palota ma whaatulai mai se isi Parliament fo. So le taimi lale nei, e te tau le malama i le tō telo tangata, e mo i olo o iai le malo tausi. But there is a limitation to what they can do and what they can't do. Because it is without a parliament, the law-making body and legislature that creates and passes law. La na le lo fayat. Nea o te vava ai atu iai. Sa wa o ina ai mata upu nei. The three branches of government, from parliament as supreme to the judiciary, i le whaapasinonga, whaapena fo i ma le executive, le pule whaatonu, ai le o ngā tutonu o le nei tā whatonu. O lo ta oto ai le mea tau o le separation of powers. O le tāwa vaina, o le malosi. E le whesopoa i ei pule ia. Ai mawhai o na ngā lulue, whatasi whe oe ai, i lea vaenga, ma lea vaenga, ina ia mausa li le whaavae, ma le tū la whono au tū, the supreme rule of law, the Constitution. Ala mea la leo iai, ta lepe ese le separation of power. Ta lepe ese le si malo si anga, e tā vavae ai le tā whatolu le nei, o i tū tau a ngai o le malo. Na sopo ai la ia lea, o le kāpeneta i le pule le Parliament. E i fo i mata upu e whaatino e le Parliament. A au mai le whaamsinonga, e wha mai le whaamsinonga. O le nā ia te o tau le pule e te wai le mea lea. Mā tau te le tau a apa atu le tūlanga lena. A la le mea lea, peo ni whaatita inga i e tūlai mai. Au te mana tua, o wa olo iai a tātou, clips and records of these. Ina wau whaatala no ina la auli e winga, ile mata upu na fte na iei mo le sunga atu le epa. O le a tala i lalo le whalefono tuai. Radio Samoa le nei na whaile whaatala noanga. A ma ua ma le a fionga ile. A vea le nama whongfte lai. Ia le sunga ile la auli le mare toa. Sa ufisili atu le sunga la auli, a tali le sunga la auli. Ua sau le whaatalunga mai le kāpeneta. Ta wala mai le fionga i le paramia le nā mai tau. Tala i lalo le whale e wale o tō ieiso na ngā. Le whale whono tu wai mua leo Samoa. Lau tu o lalo le whai la uli al maria tō au te ofo.
Ta whai le iso malo si anga ina i mwhai o na tau fia. O le nā maota, o le ulua i maota na sainia ai whia ngainga o le tūto o tasi o Samoa. O le ulua i maota na whono i ai le Parliamentary o le whono whaavai o Samoa. Mai lima wha, lima ono, lima valu, ono sifuru, whaavai le tula whono lele. E le isi e tango ma a apa fua i le malo si anga o le whongwhitalai, ma le sui whongwhitalai. Wha au wau le la pule whaatasi ma le malo. Tau ave po le malo tau si mea i le nawa i tau. Ai a sila fo i le vātangata. Whapea ese mai le fionga le whongwhitalai, mai le fionga le sa whapito, ma lea fo i tu o le mauta. Ua ave lei ma malo tau ave. Ele ese sa lato o mai whaatasi lalo le wha malu e tasi. O ani fe ese se inga i porokiki ma upwhai o malo. A o le vāta ngata ma le vānu nofo le nā. Lea fo i wo ia. Whea la o iai. Ua tau ma whai e sua se tu la whono. E tuli ma wha muta ai i. Ave ese le whongwhitalai, ave ese le sui whongwhitalai, ave ese whaamnianga. To tongi, ta vale, a launi, ma isi whaamnianga whapena. Au e matua o fo le loto. That's why for it. These are the same people that came under the same umbrella as fast leaders of the country that took the power away from Tuila Epa and HRPP that were dominant, holding on to the authority for 40 years, 4 decades. Alan mele ufai. E lau whetotoa i ei lava, i me whetu ia i whai o apoa. A o lea la o sao noa mai mele whongwhtalai. I le ofisa sili o tupe. Whapena fo i mele whionga le minstata ave o tupe. Wa fia foi wa lau sila fia le fionga le sa whapito. Le pale mia tau ave le malo le tengle nei. O e su e mai te lo ia e mai fai se whautuanga ia te utou le mata upule nei o le matou mata upule na. Soli tu la fono. E la se me o tau whaaleanga i le si tu mle si tu o le wha manino le tu vai. Ale whonga whatalai. My goodness, Keo. Oh. E pe atu uia. Na le tolu a masina lea. Tau te sao whawhai whaatasi ai, ma ngā lulue whaatasi ai nā. Ma le whongwhitalai, ma le sui whongwhitalai. A wā leu o whai atu nei la. A whai la o i tu i e tolu tau a ngai o le malo. Le pāle mene. E whaululu le whongwhitalai. Le kāpeneta ma le whono whaatono. Whaululu le whionga le tumaita i pāremia o malana kāpeneta ma minister al kāpeneta. Le tū o whamsinonga whaululu le whionga le whamsinsili. Pule fo i le whamsinsili. Pule le kāpeneta le pāremia i oi le tū o le kāpeneta. A o le whafonga whetalai. Pei ona au mai i lalo le tusia. Ale sunga ya sa tama uti me. Toe wha manatu mai ai i le kāpeneta ma le tamaita i pāremia. Le tūla whono ua tā mau ma ua tūsia o se tasi o tūla whono whawai o le tūla whono mawalunga. O lea. I le isi si no can. E le nganua ko inga whangale. Vasilia tu iai. Oh, do Samoan buses can operate at night or at daytime? Going. Oh, sometimes can, but sometimes cannot can. I langa fōr galai malanga kongi male a fo I male mausiang kavale. Ia fatas fo I male tamo le ainga le taitalo fai le sunga le papali I fa pe fo I le sunga I le mulipola.
Ia nala mo to ine. Ina na mata apule. They only lo ne pole ala le si taunu ungo yai. You only have 3 months to be part of that of that government, the caretaker government. Ole fa so po ila le na. Ia wa vai la le te o la uli. Ile fa tonunga tu le epa. Mo se fa te inga. E tala ila le fale. E o atu masini e o atu e tala ila le fale e ala tu ai lo atu long la uli mai. Au lavanga I pa I se masingi po se meo le fale e fa le anga pe ave ila. E pule tu le epa. E pule ia le Parliamentary. A oila e pule fa ululunga le Parliamentary. O le whangaftalai. Mea na lena tupu ai ima vevesi ai ma toe fo'i le Parliamentary e whaise fono wha tope le kapeneta ma o ai e pasia le mea lea le Parliamentary. Ina ia tuu I lau le fale. Lea whato a sao lea le o ala o mea na whai ele palota ina. Ma au tasi ai. A o le pule a le whangaftalai. A seta ma mea o mai tono le mautafono ma le Parliamentary ma ona tulu inga I tua oi o le malai o le whautu ngā tangi o a uma mea o iai tono e pule ai le whangaftalai. Nara whone nana o tau sila iai le malo si anga o le whangaftalai ma le Parliamentary. No o le malo o tau si o tui le epa. A o loma le whainga paloto le lufultasi. Nā alu lelei ale whaasina ia tole foa. Le au pepe ai ono whaafisi ma avele ki loka a koa. Le mautafono loka a koa I ma le whale le tā uole o le mautafono. Tu lau le whaafonga mai a le atunu. Au, wai a fo le teimi e whaatalo whaatua isi o tamato le foa. Le au pepe tele ai ono whaafisi. Whaatalo whaatu le atau sa veo te lolo nga fu ike aka e mai ma e soi le. Ile tāpolo kalame. Wao le, a fionga ile whaasile atu le whaafisi. E le taitai misi le polo kalame le nei. E le ngata ile ngā ngai Faiva. Ai whape nā foi. Ile tānoa awa ile astonai. Ma ia whaamanuia mai. Ile ngā luenga ma le whianga iei ma le tunu. O ele whaingofi. Awa fo I le mwhaiona e whaamalia ina le atunu o ato mo la tau whina ngalo ma le tō wha le atunu. E pule ale tangata la tau ia awa o la fo o ta ina ma fo whaungo tangata. I le isi tu vai. Ai o le mea te tau le whai. Whaamanino uma mea ia. Nala le nā lai ona tula mai ia na matau pule. O le sopo loa o le pule au le pule po. Ma le sopo o le tai ele. O la me o iai. A o na sui sua tutui. Ma sua fue. Ele no foi. Ele lo vai a tono fanga. E o lava I me I tangata. Ai sea. Sopo loa le pule. Tala nana laina whai mea ta o separation of powers. E ei le be ngata mai le pule le kapeneta I le Parliamentary, whapena I le Parliamentary a ngā I. I whaamasinonga whapea fo I le kapeneta. Le mea lalena e tā ua tele I le whaafonga le atunu. E le ngata o I tū taua ngai o le atunu. I lona tā whatolo. A o ia pule le mele, a o ia pule le mele, a o ia pule le situ. Mātou tala noa manisi o sui. O le tu malo sa whatatasi. Malei tu malo loto whanga. Ana le la ina wa mai ale la to fono tanga tele le sa fatino I la sone nafi. A fatu adisi o mata upu sa fatu la mai vai atu le po ie.
I le tu malo sa tu no mafano fa pe fo le fa lunga tangifa male malu le fa tolu moso. Ai fe mele tala nisi o tu la fale fo I mama tu tali e ama fa soai. Ua longo tala le tu malo. Ua awina atu matali ina ele fionga le sa fa pito. Ia fiambe malana Party fa ile o ye nei o le SAP po le Samoa Uniting Party. Wala tu talia I nai le fionga ia pulea I ropati atila. Le sa avea mawhau. Pele stene o wha msinonga whanua mswafa. Lea na mo lia ilona wha o lima matu iai se tasi o leo po. Manuti li ia I lea tingi whanu I le ao lea leo po. I se mea whaingo fie ma le whaatau waa. O le inu e le leo po o se whangupia o le pātia. E iei tangata maururunga e ta ilua se lau wafe tau tālat o la tu tongi le tausanga. Whaatustusa I le lua tāla valsful sene I le tūla. O le nei leo po whaatau waa le alo ia le tau waloa. O tau se sila la iei. O tu ai ngā tangata ia e te tauona a vema te teitai a le wavala mai ei mātangia mai lo la tu le alo lofa I tangata. Ua whai ei whapea. Awe le whapasinonga au mai whaamaunia morianga. Aia, awe tu le epa I te tonu o le Parliamene. E pālota le Parliamene ina ia toi whaawhainga luenga le sunga ia whapulea I ropati atila. Ma toi tuu ielo na tofi o le Palestine o whanua maswafa o le atunu. O lo fisa o whaamsinonga whanua maswafa. Nāle mena oi, toi wha ave I malona tongi. Fia se lau afe le tausanga, wha tustusa I le lua tā laval su sene whainga luenga I le nei tangata. Ta elo fatu pēa u whai tau ma wawa ai ma wha longo ma muli muli tai nei wha amsinonga ma ia maumea. I se tangata e te lelo na malo sianga. Te lelo na malamalama. Te lelo na tutongi mawa lunga lona tūlanga. Lea la ua lau manu ia nei, ma ua wha maunia, ua ave I nā atu. E le fionga le sa whapito le teitai ma le pārmia o le itu, o le malo tau ave. E a watu e tamo e mai sa whata le tasi. Ma le itu malo loto whanga. O watu la ia le. La la le. Ile mataile mai sa whata tasi. La la le meo oi. Ia lewa o mātou tala noa lava fo I ai. Malongo le itu malo le o se mea tala whia ngai langa o fisiringi a la. Morianga ia. Na wha e mama mori ia. Ia whepulea ia leo o sau. E momo e mai I le itu lea. Mana tua o le si itu lea. O le tawhatonu lea o le vaianga. O le to'o male malae. Male no fo sa le aula. Ai ina ua whai tofinga ma whape na fo I ona tosi tua oi tu malo wha palota ule o toi I tu malo wha lalawhanga. Sala mumu le au waa ma sa le aula. Le tolu le na. Sa le aula lea I upolu matumua. Sala mumu lele ua wha pipi I a sa fata. Nala fo le na olo usai fo yo o ia wa o fa pipi isi tu malo to te fa fonga la vai. Na mo moli atu le tele o fa soa. Langa fo I. Wale tala fe nga yai tau langi mama malu. Ole anu u male tu malo o fa pipi I atu fua yai malesi tu malo. Masa nu o se si tu malo. E matua le ai se so tanga. Mase fa ya. Wana on fai ono le mana ongo le tula fono I le taimi o le fai ngā panota. O whea lai pula pula ai
mata o matai o lea I tu malo o whapipii. I le isi tu malo au tū pe ao ina poto le tu malo. A o a ni tau lumanga. O ni me whai tutono le tu malo lea I le teimi o lo whao ngai nai. Ia tu langa wha le palota. I tu malo wha le palota. Not wha le anganu. Ia le na. Tau na manino le iai le tu malo. Siringia I morianga wha maunia morianga. Le wha o lima mātu ia. I le leo po. Ave le Parliamentary toi wha e iai lo na tofi. A lale bena whai. Sorry fo I le tu la fono wha vai. Nai au mai le le wha vai. O wha msinonga whanua ma swafa wha pena fo I le tūlanga. O le awala ya lai o na o. Se mata upu le Parliamentary la tau te whaia se whai unga. O se wha masino. Mata te tele ai. Ua na o wha masino o le wha masinonga maua lunga. E anga waa e ave sana mata upu I tono o le Parliamentary o Samoa. A lala bena tupu Samoa. Leo tau te wha whoka mai ai. O lau tau no nofo lea ma mawhau whau. I malo si anga o tangata sa iai. I le sopo loa o le lato pule. E lea a fia. I lalo le tula fono wha vaile. Se mata upu. A se pelestene o se wha msinongo whanua mswafa. He is not entitled as the President and the Justice of Lands Entitled Court. Only the Supreme Court Justice and Judges. They totally ignored it. Sopo tuale pule le kabineta. Sopo anga I le Parliamentary. E pule ele fonga ftelai. Au mai le mata upu. A fe pule I lote tono I nei. Yale nā la ua fsilingia nei la e. Ele fono lea le tu malo. Ele va aia le nei tamali I tua I salamumu. Po se mea le nuu, po se mea le tu malo e whai o le tu leo sa le ula I tu mua. Fsilingia fo le tu langa. Olona anga waa ai ua wha maundia. Ma wha mawina. Ona mōri anga wha soli tu la fono le wha msinonga. Fsilingia ma le tu langa. Olona anga waa ele wha tinuina. Olana montanga I tonu. Olona sao I matau. I le awhio anga. Ea le nā. Tele matau. O te fia tala noa ia. Ea tāua lunga atu le matau pule nei. Ia so, ua whailo le whangatia. Ma le atu lau. Se tasi o matau upu. Na vevesi ai. Ma anginga pea. I sao noa ngātu le epa pe a. Ta ua le upu le nei o le swafa o le lauli o le mali o toa. Fasino le sunga le utea polota I vau fosi Schmidt. Po le ftalenga fo ia asiata. Po le fionga I le lupe matasila. Po le fionga fo I le tupua. Whamaia. Taulenga ina o le tamali I o lea. O lea fo I tamali I o lea tanu. E le ai se ingoa. Ma se suafa e ta o le lauli e le mali atoa. Ia Samoa ma tutonu o le Parliamentary. Samoa na whailo ia te oe. Vai asuna se ima vai atu nei na ulu tala ai newspaper uma. Whaasalaunga I televise, whaasalaunga I leitio, ma upenga ta whailangi. Ia ma le tala no o mai le Radio Samoa. Ina ua sao noa le pelestene o whaamsinonga. Ma le pelestene lango. Ma whae e atu walo ia I le pule a le whaamsinonga o whanua masuafa. Ma whaatonuina le lestala. Ia whaamauina aloa ia I le so. Le aloa ia o le tui natu ma le whaamauina ma le whaongaina. E le sunga ia le uatea polota e vau Fosi Schmidt o le swafa la uli al mariotoa. Bingo. End of the story. Period. Full stop. Ia. Elena. Ole unga le nā le mea.
Ma o le sola, ta so tai mai ai ia le fionga e le i te fono le sunga lauli o le mali atoa. Na mai ai ia lana le stala. E a veo se sui tau vā, ma se sui wha o lioli, mo lona i tu malo ngā Gagaifo maunga numero tolu. Ua wha mawina o le swafa e tau vāi, o le susunga i le lauli o le mali atoa. Le ua tea, polota i vao Fossi Schmidt. Amene. Ia le tātou tala le nā tamaiti. Iwe, tā oi lo si o mātou ankore ala vea. Ia, toi ki mai lau leiti o whalongolongo i lewa yaso. A leu te vātu, toi ki mai lau leiti o whalongolongo i le so o ino le tātou whasoa ma le tātou tala ma le whangongo i le aso a tai au. Wabangalo se leo le waura, natu o le a ta oto i langa tonu i a whapena fo i mano whale i a sātu i a maa. Se vai vainga o le nei pō, o le tau wha pula pula pea, ma wha manino mata o le vai. Leanga o lewa ngana epu e tangata. O na o leo tangata o ngā epu le vai, o inu i le paipa. Ai o mai le tātou nuu inu i le vai ere elea le o ngā epu e kangaka. Ea manuia tele malolonga. Ea matau mawhitanga, matali ngā sua, e mai se foi osi ngā taulanga i le atua. Tātou woe momoli lapalapa o malo. Malolonga ala whai i le lofa maleanga le lei o le atua i le aso a taiao. Fōlinga i le atua. Ea matoi whafo i le vi inga pe ala whai whanunga le lei. Ma manuia o le taiao sengi ma le taiao fau o fua i le atua mo oe mau i le aso a taiao ma lo tātou whatu tua. Ia, rofa tele mo utou leo whainga luenga. Ia manuia whainga ta alusanga. Ma le whanau no manu i le atua ua Samoa i tawhai o le larulang. Ia mese o tātou teitai, mo tātou tangata, Samoa poto o lo alala ma papa au ma tāpua i mai o tātou maota malawa, ma lau whanua i Samoa. Mese fo ia manuia. Le taunu wantu i le tūlanga o le whainga pānota a le atunu. Wa lava ia whainu mero o tātou taunu u iai se lau ma le lua afe. Tangata o le awhaia le whiriwhiringa. Mō te tai o le paia inga lona sfulu ma le valu o le Parliamentary o Samoa. Ia, o te tua o tau i le pese masani ale i atau o sevea. Tu siel nei pese ele tina ya anti vai tupu e America Salt Lake City Utah o whaingoina o le nofo tō tasi. Tu siel vai tupu ia ae usu e savea. Ia o le ua taunu u le va o le ainga le tai via tele ia malolonga le nei po. Well, folks, that's it for me. Thank you for your company and keeping me laughing at your comments. Those are the stories of our people today. We'll see you tomorrow. Whiloa i tae ao soifua ma ia manuia. Lei atua sa vea, leulua i ali i se yuli. Manuia tele nei po. Atasi ma fau ngai wa sau tua lasi le lo fai mo oe wa pei o se mai Ia wha malulu atu au le I uma le pese lea e ile aso whanau whaapitoa lava ua pa u I a te au ma le aso whanau le lei ia mo moli e toi o lo whaanga mo onga le lei mo le atali I le uso fo I le sunga ia Christian Solomona a toa I le so le luas fulu ma le fitu tausanga o lona suifua o lo whaanga na from Sister Lavea and the music board ia whapena fo I mai lau tama ia fo I Solomona, brother Solomona and sister Solomona
o Ranui Ma Henderson. Happy birthday to you, Christian Soifua. Emoni ai o Solomona o vai e telele tineia le lofa e sole sami ma le au e fe tafeai le timu ngai se ito mai wa o ngala lai le fia inu mai fai mai so tala po o a upe